Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Simon ni Renato, maipapan iti umadanin nga eleksyon. Naku na ti gobernador, akayat na ang makatandem ni Renato para iti sumaruno nga eleksyon. Ngam nakunamat ni Renato nga awan ti plano na atumapog iti politika. Dagos nga rod nga impakaammo ni Renato kan ni Atty. Randy, tinagsaritaan da kan ni Simon. Kat nakuna ti abogado, atikas kan ni Renato ti masapol dagiti umili, nga agbalin a sumaruno a gobernador ti probinsya. Iti sabali a bangir, naragsakan da Renato kan Elenita, anang sukon kan ni Olga ang anak da, iti airport. Iti panagsarsarita dagiti agama, nakuna ni Olga ang nakasagana da ito'y amang suporta iti amana, no bilang da ito'y kat tumapog iti politika. Gagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas na pulwan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No ti anak ta kat suportaran na ka iti planom. Siyak saan? Amumot no kasano ka delikado ti politika dito'y lugar tayo, Renato. Kasanon no mapasamak metken ka ti kas iti napasamak kini Judge Custodio. Oh, jak lakit di kayat amapukaw ka kada kami. Apay ngamin aday tatya aday ti panunot mo, Elenita. Jak mo't itulok nga da mapasamak kanyak no bilang. Kaya't ko ti makatulong di ti probinsya. Anya ti amom. Amang anusak ti makasolbar kadag iti nagado aparikot di ti probinsya. Dayta ngamin ti rigat naken ka. Agtalag kalaunay iti kabailam. Agam sige. No dayta ti planom, makamu ka. Jak lakit di kayat ti mairaman iti parikot mo no bilang. Iso adi mo namnamaan ti suportakan ka, Renato. Ngam, Elenita. Makamukan. Ulit-ulitek timbagakan ka. No bilang tagkandidato ka kas gobernador, saan ka asuportaran? Gitakan. Pinanawan ako. Unay lakit din, Elenita. Advance launay ti panagpampanunot na. Sa dino tinapanan ni Mama Tonyang, nagdardaras matapi manaw. Ay, jakman amo, ma'am. Amano da napatagan na panan na. Nangagkumot itay akas lagrik-rikyar da ka ni papayo. Anya, taapay. Anya tinagrekyaran da. May papan iti eleksyon. Saan ngamin akayat ni Mamayo ti panagkandidato ni papayo. Kunana pa'y adi na kano kayat ti mairamraman, no bilang tamaadaan iti parikot ni papayo, bilang agbaliki akas gobernador. Ay, anyan ni Mama. Sana bale, kasaritak to apaman asumangpat dito'y balay. Gob, kita nyo ti news dito sa social media, oh. Dati man. Nan, kita akman. Oh. May sagayam ni Renato. Al-alukuyin na da ito, ako mandidato kas gobernador para iti eleksyon. Ungo, katsigon karagit ti daddo mga umili. Nakapag-desisyon ka nun ni General Valderrama. Talaga ka nung agram kas gobernador. Aniya? Saan ang mabalinda ito eh? Tiawanan ba na Renato? Kunana iti kanyak nga awan ti plano na atumapog iti politika. Ang tagayam, dinalaan kayat ti makitandem kanyak. Gapota kayat na ti agbali na sumaruno a gobernador. Oh, jak lakit di itulok akas kini Renato Valderrama. Ti makaawak kanyak. Kasano nga ita, Gob? Ano ti plano yo? Aramidan tayo ka din, ti kasi tinaramin tayo ka ni Judge Custodio, kabayatan asan pa nang rugit ti panagkakampanya? Saan? Gapot amangan no siyak ti pagsuspetsaan dagiti tao. No aramidan tayo reta.
Mang panunutak iti sa bali a pamuspusan. Tapno saan nga ituloy ni Renato ti kandidatura na. Dito yak payla ang parking nga agaliwaksay. Yak payla kayat ti agawid ijay balay. Saan na pa naging bubukod? Agam talaga adyak kayat atumapog ni Renato iti politika. Ang kaputa sigurado a delikado ti biyag na no bilang. Mabalin na matlata ti tumulong no kasjay nga dag kasapulan. Saanen anasken nga agbalinpay a politiko. Ha? At da makitak iti saan unay nga dayo. May sabakat kan adda kadwa nga ubing. Magmagnada iti kalsada nga uray nakapudpudot ti panawan. Madlaw iti ubing akaslag kakapsot. Kan marigatan amag na. Tinasayaan, surutat ida. Nakakaasid amat. Lola, nabannog ako na magmagna. Kan marik na akong tibisin ko. Mabalin ka niya mangan tayo pay. Ay da, ako. Pasensya kan. Awan namin kwartak dito. Naigatang tangami na di ti agas mo itay, ti kakaiso na akwartak. Ay ikarigatan talaang ti magna. Sana balay, tapaman ang makasangput tanto ijay kalkalapaw ta. Manglingta akto iti kamute. Ina, mabitlaan. Ha? Lola, adaw masidag kada tayo. Ay, huwag nga rudapaw. Ay, apay ka day, madam. Anya ti masapulyo kada kami. Sa dino ti papanan nyo, apay amagmag na kayo kat nagpudot ti panawan. Akawit kamin, madam. Awan ngamin kwarta mi apagpliti mi. Sa dino ti pagawidan nyo, Ay, iti pa'y baryo, madam. nangan kayo ka din. No kayat yo, sumurot kayo ijay balay. Iti kasta, makapangan kayo. Kan madlaw ang masakit ti apo ko yo, ina. Kasapulan na ti mangan. Iti kasta, makatumar adagos iti agas. Adamat kadwa ni mama ang nagawid dito'y papa. May saabakat kan ubing. Kan madlaw ang masakit ti ubing. Wan nga rodi ha. Kan nangisagana pa iti agkakaima sa makan. Sa dino nga tati nakakitaan na kadakwada. Amangan mo't no itinapanan na. Mabitla nga, asid ka kita. Kita agnon niya ti maitulong ko. Sige la ang balong. Mangan kayo latakin ni apong mo. Di kayag babain. Agyaman kami unay, ititulong yo. Madam, nagsayaat kayo. Kaputa pinaunag na kami ni Lola dito'y balayo. Elidita, pasino lagi ti kakaduam? Nakitak ida iti asidang ti parke Renato. Na siya nakadakwada, gaputa saan da pa'y apulos anang nangan. Ina? Sa tino lugar ti pagnanaadan nyo? Ay, iti baryo kalinawan pa, iti ayan may, sir. Padayo pa'y da dya baryo dito eh. Kalpasan ti panangan nyo, agina na kayo. Ket apaman ama kay na kayo. Itulod kayo ti baryo apag nanaedan nyo. At tuwin ti arak yung pag-atang nyo, ko. Sige, agtugaw ka. Tatanggayan na nga ginom. Areklado ko. Arak na ituyen ko naman. Siya kung timangkar kay tibaso yaw. Sanak pa'y lang nga rumuwarita dito'y balay. Tagpanunutak. Di kati may papaniti eleksyon, no apayakas la problemado kayo, Gog. Wen, nas ka na makasarita ka na imbag ni Renato. No anya talaga ti plano na. Diyak lagi di itulok nga iso ti makagapo, ang mapukaw ko ti posisyon ko,
akas gobernador. Kastagayam tinapasamak iti apo ko yo, ina. Uwan, sir. Awan gamin doktor, amapapan iti ayan may. Ken, oray no kayat ko apagadalan tayo apukok. Marigatan kami mat. Gaputa aday umot garod ti pagadalan. Da kayo kadilaeng ti kadwa ni Balong? Sa dinutayan lang iti dadakkel na. Ulilan ademang ti apukok, sir. Nasa paanatay dagiti dadakkel na gapu iti sakit. Diyak ngaminan kabailan ti aglako. Gaputa mariknak betan ti panagkapsut ko. Ken kanayon magagsaksakit to'y apukok. Itulod kayo ti pagnanaidan nyo, ina. Iti kasta. Saan kan nga gastos? Hanggang sakbay na gumatang tayo pa iti abastuyo. Iti kasta. Saan kayo nga agrigat as sumang art dito sentro? Ay na, agyaman kami unay, sir. Nagsaya at kayo unay iti asawa yo. Attorney, adto yan dagiti papeles a kasapulan nyo. Kompleto amin dagita. Dagiti papeles a nakalap mi a posible nga agbalin nga ebidensya para iti investigasyon iti pannakatay day di papayo. Agyaman ako na iti adu at tulong mo, Monica. Mamatiak nga iti kabitan a panawan. Masulbaran ti kaso day di papa. Kan maikan matan iti hostisya ti pannakatay na. Awalan yaman na, attorney. Aramidan mi ti amin akabaalan mi. Tapno maikan iti hustisya ti pannakatay ni judge. Gayam. Imawag kanyak itay ti bodyguard day di papa. Kinunahan na nakasagana kano nga agtistigo. Maipapan iti pannakaambusda. Nasayat no kasta, attorney. Imbagta nakalasat ti bodyguard na. May sapay day dya ang makatulong para iti investigasyon. Naitulodan ni Papa dagiti sa nga ili yu, mama. Imbag ta nakita yu ida ija asidag ti parke. Wan nga rod iha. Maasyanak nga minunay kadakwad, iso at tinulungak. Apay nga rod, akaslasan kayo anaragsak, tada natulungan yu. Ay, makonsensya ak lang amin kadagiti imbagbagakin ni papam iha. Diyak amuno kasano akasaritak apaman asumangpat. Nagsarita kayo matitayan saan ka di? Idiadapay lang dagiti dua asa nga ili. Wan, ngam sabali latta intundudo kami. Makita kat, saan mat anasakit tinakam ni Papa kada kayo? Maawatan na kayo. Gaputa madandanagan kayo laang matkan kwa na. Iso apadasan nyo akasarita. Apaman asumangpat, mama. Nasaya at matadakan Renato. Mabalin ka di ngagsarita ta. Wala. Anya ka di bagam. No bilang taplanom ti kumandidato para iti sumaruno nga eleksyon, suportaran ka. Ha? Ne. Kalat sa ti panagbaliw ti kapanunuta, Elenita. Apay nga. Gaputa amok akasapulan da ka dagiti umili, Renato. Idi nakitak dagiti aglola iti parke. Na siya nakadakwada. Nakitak met no kasano tirigat da iti biyag. Kan kas kunatay bakat itay. Awan ti doktor amapmapan ijay baryuda. Iso nga adu dagiti agsaksakit. Mamatiak akabailam a solusyonan dagiti aparikot. No bilang tasika ti agbalin nga ama dito'y probinsya. General, umadanin ti panagfile iti certificate of candidacy para iti eleksyon. Anyangan ti plano yo? Amo matorni. Iti kanayo na panagbuyak iti news may papan iti probinsya tayo. Makitak nga adu at talaga ti problema. Puno day ta, sir. Nagadua talaga ti parikot dito'y probinsya. Kas kumakadag iti proyekto asaan pa analpas. Dagiti public school.
public hospital, kanda dumapay. Kat gapo ka na kita problema. Naalukoy tiriknak at mapog iti politika. Gapo ta kayat ko ti makatulong ka na kiti umili. No kasta, tumaray kayo kas gobernador dito'y probinsya, sir. Wen, attorney. Kat sapay ko mata agbaligyak. Suportaran da kayo iti dayta a plano yo, sir. Ket good luck kada kayo iti panagkampanyayo. Nagano ti tao di tarwar ti balay, mama. Kastamat nga dadagi ti reporter. Ada press conference ngamin ni Papa para iti panag-file na iti certificate of candidacy. Wan nga rod, Olga iha. Filing of candidacy pay lang. Ngam nagadun ti supporters ni Papam. Danda ni awan pa yan ti pagyanan da ijerwar. Gapoy ti kaaduda. Mamati na ngamin iti kabailan ni Papa. Amuda nga ado ti matulungan na no bilang tamangabak akas gobernador. Jaklat tamaliklikan ti agbuteng para iti seguridad ni Papam. Kalabanan na ni Simon agayam na iti kinagobernador. Ang mga noan niya ti aramiden na kin ni Papam no bilang tamaabak. Adamat dagiti mangbantay ka ni Papa. Iso nga awan nga rod ti pagbut ngan tayo. Ken maysa, ammo ni Papa ti aramidan na. Gaputa sigud ket nga rod, a soldado. Saan na mabalinda ito eh? Saan? Oh, ayop da jari na to. Isumadlagaya madina kaya Tito Maray kas vice-gobernador. Gapota plano na gaya makalabanan. Ayop ka rin na to. Ayop ka! Hindi ka di papaspasamak. Binuong niyo magto na iti kagawa ni tilamisaan. Isaganam tilugan, Pinggoy. Mapantayo iti ayan ni Renato. Ayabam matandag iti bodyguard ko. Agawam! Ungob, mabilain. Isaganap tilugan nga ramatan tayo. Agyaman ak unay iti panang suportayo kanya kakabsat. Kidawag ka na kayo. Ngay kararagyo kumati baligik para iti umadanin nga eleksyon. Kastamat, ngay kararagyo ti seguridad ko kan ti pamilya. Nababaan niyo sa suportahan ka na kayo, General. Di kararag ni Mati pa nagbaligiyaw. Padalugan na si Magban. Sino ka? Ha? Ti gobernador. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Gobernador Simon iti balay da Renato. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serya tayo ita alawas na paulwan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat paret radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.